Moin, haut maache mer d'ETB vun Paldean Fates op. Dat ass Deel vun eisem Paldean Fates Opening, wou mer all d'Produiten opmaachen. An jo, dës Kéier ass et dann un der Elite Trainer Box. Dës Kéier sinn ech awer net alleng, mee mat hei dobäi ass mäin Brudder von TL och, Noah, och bekannt als N-Noah Namesen. Moien! Sou, dat ass déi éischt Kéier wou en dobäi ass. Ech mol hoffen, datt en net verkackt hei. Bon, dat ass och mäin mäin zweeten Opening elo. Ech wäert elo alles hannerteneen einfach opmaachen. Boah, wat hu mer hei esou? Also, dat ass halt eng ETB, heescht mol e bëssen déi Standardsaachen. Ech wäert elo net ënne riets alles liesen, mee ënne lénks hu mer e Bild. Mer hunn halt eis Sleeves rëm, mer hunn eis Kartentrenner, mer hunn eis Coins, mer hunn eis Energien, mer hunn déi cool Würfelen. Ech perséinlech, d'Sleeves feieren ech mega krass. Ah, an d'Promokaart och ganz vergiess. D'Sleeves sinn mega cool, d'Saach ass einfach, se sinn halt sou matt an et kënnt ëmmer Loft dozwëschen, heescht se sinn halt sou blöd fir ze mëschen, dat ass domm halt leider. Soss géif ech déi wierklech gär benotzen, ech perséinlech hunn der vun Dragon Shield, war et sou eppes? Ech weess et net méi, oder war et, ah dat ass och egal. An mir hunn halt 8 Booster och, waren et 8, right? Wat steet hei, 16, 65 Cards. Jo 65 Sleeves, 45 K Energien, nee 9 Booster right, ech hat am Kapp waren der 8, ok komesch. Ähm warte hei stung nach eppes kuerz wat lo Collectors Box to hold everything with 4 dividers, ah jo ok voilà dat ergëtt Sënn. Ähm ah praktesch normal ETB halt, ech muss ja nëmmen kucken fir déi lo irgendwie opzekréien. Mat dem blöde Plastik hei. Äh, hold on. Ech muss eng gutt Plaz fanne fir et opzerappen. Messer sichen. Messer sichen Ja, goen. Messer. Äh, nee, nee, ech kann dat sou han, alles gutt. So, Oh. Noah wäert da jeeweils puer Booster opman, ech dann och. An dann kucke mer mol, ob mer iergendeppes Brauchbares kréien. Promokaarten an sou ass natierlech och ganz schéin. So, Muss dat dann gëtt eng ëmmer Zäit. Kaart no hanne man oder sou 4? Äh, dat ass eng Kaart, Noah. Ja, eng Kaart. Ok, voilà, hei, hei dann do rüber schieben. Oh mein Gott. Ah, stimmt, das ist schon gebraucht dann Soll ich huelen? Nee, das ist gut. So. Haben wir halt eis Broschür, de Players Guide. Äh, mat hei erëm deene puer Infoen, déi puer Strats, déi si eis ginn. So, ech ginn hei noch net ze vill duerch. Si presentéieren halt einfach um d'Kaarte bëssen, déi nei Trainerkaarten, hei déi ganz Gallery, a wéi enge Versioun déi huet, Raritéiten. Jo ech fannen déi Bichelcher halt emmer cool sou, schéin a gutt. An hei halt och déi déi mer jo och hei all opmaache wäerten. Voilà, jo scho cool. Hunn ech net déi vum letzter Jo dach dat kënnt fir all Set, dat kënnt fir all Set. Du hues déi Den hat mam ech jo, Obsidian Flames. den hat ech jo bei Pokémon Turnéier gezunn, dee Glurak Shiny. Genau. Sou, lo kënnt ETB selwer hei. Déi ass halt bëssen héich, vue que dat hei nach bëssen sou. Deckel op, dann hu mer hei halt ne bëssen Karton hei, dat do kënnt de Karton och fort. Oh, ass hei Booster hänke bliwwen. Okay, all de Müll hei op d'Säit. So, okay, mat de Booster, déi kommen direkt. Fänke mer hei ganz riets un. Da mat déi cool Sleeves. Ech fannen se wierklech, se scho cool. Mee d'Saach ass einfach hir Qualitéit, oh, naja, net dramatesch. Hei de Code. Zack. Hei hu mer eis cool Promokaart. Ech si selwer e Mimikma-Fan. Ech feieren se. War cool. Wat Ability war jo dat? Ah jo, dat se guer keen Damage ka kréie van X a V-Pokémon. Ganz interessant. Ja, dat ass Energien. Ja, schön a gutt. Cool. Jucke mech net sou. Mee voilà. Fir Leit, déi et brauchen, firwat net? Ech muss ja kämpfen. Sou. Kartentrenner. Op der anerer Säit. Oh, dat ass och cool. Jo, cool Kartentrenner. Ähm, da hu mer hei eis Würfelen. Ah, ich hat, ah, déi war soss ëmmer an enger Tut. Dat ass déi éischt Kéier, wou ech se elo esou gesinn. Déi wäert ech awer huelen. Also d'Würfelen, kloer, déi hëlt jo jidderee. Mee déi dote si wierklech cool. Ech feieren se. Selwecht wéi ähm, déi vun 151, ech mengen, déi waren och sou wäiss an sou. Déi hunn ech och gefeiert. Oder, ah nee, rosa meng ech waren se. Ah ja, eis Coins halt standardméisseg. Ähm, an dann hu mer den interessanten Deel, eis 1, 2, 3, 4, please looss et 10 sinn, nee, schon egal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Booster. Ja. Ech hat wierklech am Kapp, dat der 8 wieren, mee ja. Schéi wier et, wann der esou nach méi wären, mee bon, kann net ëmmer gewannen, ne? So. Ähm, also Noah, mat wéi engem? Noah, mat wéi engem wëlls de ufänken? Ah. Entscheet dech séier. Pikachu. Ech huelen dann déi hei. Deen, okay. Ja, deen. Okay, ech loossen dech den éischten opman. Wéi gesot, Kaartentrick, dat ass nëmmen eng Kaart. Ja, dat weess ech. So, déi kommen elo mol op d'Säit. Ah, ech man dat se op. So, éischte Booster. Mee du muss d'Kaarten och an d'Kamera halen, dat däerfs net vergiessen. Ja, ja. Muss si ja schon eppes gesinn, net einfach hei. Ja, ja. ja. Soll ech opmachen? Da war ee Moment, ee Moment, ich muss dat hei opkréien. Ah, Booster opmachen ass eng Saach. Voilà. An de Code muss du opweisen. So. So, wart, ich meine dat. Ah, wart. Den Code, hei. So. Also, schéin an d'Kamera halen. Ja. An dann dréinen ëm. An dann, mee man se sou einzel. Heescht Ja. sou. Ja, ich weess. Sou, dann déi hannendran net gesäit. Okay. Voilà, da weis mol. A weis d'Bild. Ja. Dedenne. Nemona, okay. Natu. Sonderbonbon, jo, brauchbar fir TCG. Kënnt sécher näischt Guddes. Oh, sëff net sou pessimistesch. Hei, waart, net ze séier. Moonlit Hill gëtt mengt och fir Decks benotzt. Äh, Glutexo, jo. Weess net, ob dee benotzt gëtt fir Glurak Decks, jo. Oh, den ähm, Eng Shiny. Shiny. Äh, jo, dach, dat ass de Shiny One. Dat ass eng Shiny. Okay, ja. Kënnt eng Kaart dran. Ja, dach, dat, ah, ja, stimmt, mat de Stären, dat sinn ëmmer Shiny. Äh, ja, normal, es kënnt nach eng. Hei, mach weider. Mach déi nächst. Okay, ech hunn den Numm leider vun dem Pokémon vergiess. Professor's Research Holo. Hal se e bësse méi erop. Bësse méi erop. Also so erop. Ma nächst. Normal ass déi nächst misst elo rëm d'Energie sinn. Okay. Okay, leider näischt. Näischt Déckes bis elo, ausser de Shiny Pokémon. Déi gi mer eis net. Solle mer déi an der Sleeve man? Dat maache mer dono. So. Okay. Jo hei, dat ass dann klengen Hit, kann ee soen, plus minus. Déi kommen op d'Säit. So, ech man den nächsten op mat dem äh, ech hun da, ech gi Wellsaach soen, mä dat ass net Wellsaach. So. Ähm, okay, da waart ech mol hein. Ähm, natierlech hei elo mat dem Müll, deen hei ronderëm läit, ass e bësse schwéier Plaz ze fannen. Mee mam Booster opmaache fänkt natierlech schon un bësse kritesch ze ginn. Äh, okay, waart, hei kleng Problemer. Voilà. Ich meng, mat dem nächste Booster gëtt och net grad besser, mee bon. Wat ech leen hei nach de Code, den ech virdru geholl hunn, enker besser op d'Säit, net dat ech deen elo mat drop geheien. Bon, woubäi, dat ass theoretesch souwisou egal. Hei den nächste Code. Zack. An dann HVK-Fabrik. So. Okay, ähm, Baumball heescht den dach op Däitsch. Muss jetzt en Fokus? Merci. Ähm, Tansa? Nee. Kamaup? Äh, schon den Numm leider vergiss. Dachsbunn. Kamerupt. Scrollty. Zurukax bringen. Oh, oha. Okay, dat ass cool. Wéivill? Zwee Goldstären. Oha, flott. Okay, doriwwer kann sech mol freeën, géif ech behaapten. Nice. Eng Shiny. Bam. Dann nach hei en Lampi. An en Holo, ähm, ja, en Nihilab. Ech weess den richtegen net méi. Fir dat doten, en plus mol net als allerletzt Kaart. Dat kann ee mol maachen. Hat och rëm Shiny. Jo, ech weess elo net wéivill d'Kaart wäert ass. De Mike wäert dat jo beim Cutten ablenden, géif ech mol soen. An jo, zufriedenstellend. Jo, du däerfs enker kucken. Sou, wëlls du déi nächst erëm opman? Jo. Okay. Ech man dann de Booster scho rëm op. Zwee Stern. Ja, zwee Goldstären, Illustration. Ah, net Illu nee, eng. Ja, dach, dat misst Secret. Ah, ech weess et, ech weess et grad selwer net méi. 30 Blöck. Ech ginn ëmmer e bëssen duerchernee mat de Stären. Nee, nee, ech kann lech schon op, alles gutt. Okay. Es bleiwen nach genau Booster. So. So, lo kënnt däin nächsten. Hei de Codes. Kartentrick. Hei Noah. Hei, dréin ëm. Hal d'Kaart erëm schéin an d'Kamera. Stolenergie. Ähm, hunn den Numm vergiess. Weider. Dedenne. Ech weess den Numm grad net. FM. Ah, weess den Numm leider och net méi. Lemonas Backpack. Ah, déi Kaart seet mer net vill. Rëm den Dachsbahn. Kucken ob gläich schon eppes Brauchbares kënnt. Nestball, jo, kann och ëmmer gutt spillen. Also gutt fir Decks halt. Weider. Oh, Riolu Shiny. Shiny. Hues du net geha? Ass sogar goldeg. Jo, goldeg giel halt. So, weider. Den Mackbrand misst et sinn, ne? Weider. Reverse, ne? An den, ähm, ah, ech weess den Numm leider net méi. An Holo. An dat war et schon. Heescht bei Noah leider näischt Spezielles. Natierlech de Riolu Shiny war enker cool. Kann enker hei kuerz. Jo, déi blénken halt scho sou schéin. Also ech han d'Textur relativ gär vun deenen. Jo. Kann ee man. Kann ee mol maachen. So, ech man déi nächst op. Nee, nee, ech man dat Noah. Oh mäi Gott. Ech hu lo nach laang Neel, lo geet et nach gutt. An dann schloen ech mech awer nach schwéier domadder. So. Den Code. Pflanzenenergie. Äh, Menki. Numm vergiess. Pikachu. Greavard. Rëm Nestball. Ähm, Lanto mengt ech nach op Däitsch. Ähm, Lechonk seng Entwicklung, Oinkologne. Oh. Shiny. Fokus bitte. Shiny Giflor. Jo, kann ee mol maachen. An déi sinn och ëmmer all ee Goldstär, stëmmt. Bon, mee dat ass jo eng eege Rarity fir sech, meng ech halt. Execute, Reverse. Professor's Research Holo. An dat war et och scho rëm. Jo, kann e maachen. Jo, och rëm kee fetten Hit, mee mat de Shiny Pokémon, boah, dat ass jo den Haaptbestanddeel vun dësem Set, heescht dat ass ok, géif ech mol soen. Wann mer och mol ee Shiny kréien, ech ech sinn ok domadder. Ech weess net, wéi vill Wäert se am Moment hunn. Ech wor nach net genau kucke mam Set lo, wat lo do duerch, wat do lo duerchgestart ass a wat net, wat do lo Wäert huet an esou weider. Mee voilà, ech ech sinn zefridde perséinlech. An deen een Hit ass natierlech och schonn net schlecht. Mol kucken op hei vläicht den nächste kënnt. So. Code. Kartentrick. Am Fong muss en net man, mee voilà, hei. Unlichtenergie. Also bis mir so. Voilà. Paldean Students. So genau, wat die Karte mécht leider. Ich mein, die kann nur mat engem anere spillen. Lapras. Cool. Zorokax, dat do ass awer Zorokax, sinn ech mer sécher. Ja, weider. Ähm, Pantimimi, ne? Ja, weider. Ech KP nëmmen, krass. Äh, Donphan heescht de mengt ech och halt am Däitschen. Weider. Ah jo, Phanpy, Donphan, ja genau. Äh, Atticus kann ech net, weider. Mausholz, yes, scho rëm, weider. Nesper Reverse, okay, interessant, weider. Mankey Reverse, okay, weider. Magbrand, scho rëm, weider. An dat war et schon. Leider näischt Déckes dobäi. Schued. Also hie war sou playable competitive Kaarte frëndlech, awer muss ech zouginn, fir mech awer e klenge Win mam Nestball. Brauch ech fir mäin aktuellen Deck net, mengen ech am Moment. Oder en Deck, deen ech lo an Zukunft och baue wëll. Obwuel, fir deen kéint ech meng schonn en Esper gebrauchen. Dat ass dann ëmmer gutt, wann een dann esou puer, puer competitive spillbar Kaarten an den Reserve huet, datt een direkt en neien Deck ka bauen, ouni alles eenzel op Cardmarket bestellen ze mussen. Dat ass natierlech ëmmer relativ optimal an och fir meng Bridder, wann ech deen Decks man. Hei de Code rëm. Sou, zack. Psychenergie, Panfi, Lampi, äh, Numm vergiess, Varoom, Glurak, äh, Glumanda. Interessant fir Decks, Clive, méi easy ze kréien, äh, Razaf. Hyperball, och halt cool fir Decks. Fokus, merci. Flittle, Reverse. Oh, dee kritt en awer och relativ oft. De Moik zum Beispill hat dee Match lo schonn zwee, dräi Mol gepullt. Den Delfinato heescht en, voilà. Jo dach, dee misst shiny sinn, well normalerweis ass dee jo net schwaarz, normalerweis ass en jo och nach blo. Jo, jo dat ass eng interessant Kaart. Also déi gouf och deemools am Pre-Release vill gespillt. Pre-Release vun, ech weess de Set leider net méi genau. Vun enker Holo Mopex oder war dat franséisch? Ech weess et net méi. War et scho méi, jo deen kann ee mol maachen, cool Kaart. Ech mengen de Wäert vun der ass wierklech net héich, well wierklech vill Leit hunn déi gezunn. Ech menge Mike hat souguer eppes gesot sou. Ech weess net ob et déi Kaart déi 10 Cent wäert war, mee et gouf eng déi wierklech full art war an trotzdem quasi guer kee Wäert hat, well se einfach esou vill iwwerall opfëndbar war. Ech hoffen net dat et halt déi war, mee dat gesi mer jo dann. Sou, elo fir den nächste Booster. Sou. Hei de Code. So. Hei Noah. Wasserenergie. Äh, ech weess den Numm net méi. Weider. Trassler. Ähm, Tentagra. Numm vergiess. Klabopus. Ah, Kirilia. Jo, ech mengen gëtt och fir Decks benotzt, war mer net sécher. Crisis Punch. Okay, 280 Damage fir weider hier sot déi nämlech. Okay, Graplocked. Gandemaus. Reverse Kirilia och rëm Reverse. Hydroton, Holo. Oh, an et war et schon. Bis lo quasi nach näischt Brauchbares vun Noah gezuel ginn. Bis lo hat bal nëmmen ech déi interessant Saachen. Mol enker wou ech bësse Gléck hunn. Oh ja. So. Mhm. Ja, vu Gardevoir, fir Gar Leit déi Gardevoir gär spillen, wor dat awer och relativ interessant. Ech perséinlech giff den Deck net spillen, dat war e bëssen ze Mainstream. Ech spillen ëmmer gär Saachen déi kee spillt, dowéinst, voilà. Bam, der Code. Äh, an dann hei. So, Pflanzenergie. Meschiff, wéi den Numm net méi. Gimmighoul spillen ech och, mee ech spillen eng aner Versioun vun deem. Also ech spillen aktuell Lechonk. Execute. Iono och gëtt och vill gespillt. D'Kamera wëll grad net sou. Kilowattrel hat mer och schon eng gezunn am letzte Video. Also de Video vun ähm, vun der Sticker Collection Clive. Ich weess net genau wéini den hei rauskënnt, mee ja. Lapras Reverse. Mabosstiff Reverse. So. Oh, Squawkability Axe gëtt och vill an Decks benotzt. Lo och enker hei gezunn. Jo, nice. Also hunn déi Deck, hunn déi Kaart scho vill gesinn. Gëtt mainly benotzt wéinst der Ability. Du ass bal nëmmen Ability Slav an soss mengt ech näischt. Attack selwer mengt ech ass net wierklech déck. Touch. Jo, dat ass einfach fir séier Energien op Pokémon ze kréien, fir séier Kaarten ze, nei Kaarten ze kréien. Voilà. Mee awer cool. Nee, dat ass kee Shiny. Déi Kaart gouf et schonn, also net als Shiny nëmmen. Sou, letzte Booster fir Noah. Mol hoffen, datt de lo iergendeppes kritt. Hie krut natierlech e puer Shiny Pokémon, mee elo sou eng Full Art oder sou eng Ex krut e bis elo nach net. Jo, ech mengen, kann zwou Shiny. Ech mol hoffen, datt de lo och nach eppes Cooles kritt. Soss ass et nëmmen mar gelongen, iergendeppes hei Cooles ze zéien. Hei de Code. So. Fire Energy. Rëm Paldean Student. Virdrun schon. Rëm Lapras. Zurokax scho rëm. Och rëm Pantimimi. Äh, Numm vergiess. Oh, ähm, Artisan gëtt och vill an Decks gespillt, weider. Och interessant Kaart fir Decks halt. Kirelia och scho rëm. Äh, Greavard seng Entwicklung, den Houndstone, jo, a Reverse och nach. Magmach Reverse. Oh, oha, Paldean Student, so, do krut den endlech eppes. Paldean Student, äh, zwee Stä zwee Goldstäre misst dach ähm, den Secret, äh, also Secret Rare sinn, mengen ech, wann ech mech richteg erënneren. Ass dat net déi Kaart vu vir? Well normal gesinn, datt jo wann d'Nummer méi héich ass wéi Z-Count, jo dach 230 vun 91 heescht dat ass effektiv eng Secret Rare. Wat wat sees de Nanoa? Ass dat déi Kaart net vu virdrun? Äh jo, mee halt als jo. Ah voilà, an déi letzt wor erëm hei. So, jo dat ass déi. Gutt, dat do. Voilà. Déi do. Ech weess net ob déi vill gespillt gëtt, ech weess net genau wat se mécht. Lies enker hei. Kanns ee Pokémon ouni Rulebox siche goen. Fir all Paldean Student Kaart déi s de an dengem Ablagestapel hues, kanns de ee Pokémon méi siche goen. Da méchs de däin Deck. Heescht wann s de wierklech iergendwéi kanns vill lass ginn, da spills déi Kaart, kanns de vill Pokémon ouni Rulebox siche goen. Kléngt interessant, ech weess net ob déi wierklech competitive vill gespillt gëtt, mee interessante Konzept. Sou, dat war et dann och scho rëm. Dann rëm grousse Merci fir d'Nokucken an mir gesinn eis dann déi nächst Kéier bei engem aneren Opening vun anere Produiten.